Vorrei dedicare questa meravigliosa poesia di Dario Morani alla signora Maria, la mamma del mio grande amico Walter Vai che da poco ha perso la sua mamma, di Dario Morani, oh mamma. Oh mamma, mamma, braccici un po' a me, stringi il tuo cuore e fai un bel bozzino, ridiamo la gioia, oh mamma, che mi so dove provo qualsiasi piccolini, quanti anni è passato e quanti affam, al baso le strac e mi cavi in gris e pur se subattacca ai tu sottan, mi parli, oh mamma, di Dario Morani, di Dario Morani, oh mamma mia, a cred, a vorrei bene e a parlare. La vita mi ha dato la poesia, la gioia dell'aura e dell'onestà e mi sto dato, si ador mi, porfio, a me la gioia del mio ben gigante, mi che vorrei morire, magari, magari ancora. Se fusi certo, da fata scampatante, oh mamma, mamma mia, braccici un po', stringi il tuo cuore e fai un bel bozzino, ridiamo la gioia, quella che mi so, teniamo la stretta e stiamo un po', vicini. Ciao Walter